Busidong mazé Sei Prang buli hoiyéne ze ekkán fara asé, enor mazé héndilla Mog bagi ókkolore beca beci aiyénar jet loiyéne hámla ókkol goijjé de. Inor kessú hóbor loi militarir torfóttun ar hás gorínar Mondur uttore Tombiyaloi mazé héndilla ARSA torfóttun héndilla beca beci maramari goijjé de inor babote Mog bagi loiyénar. Ar hás gorínar héndilla hono hofan Coppiyo townor mazé héndilla Pokto cóoror mazé hás gorínar dunoi zagar mazé hás gorínar héndilla beca beci jet ókkol aní anar militarir torfóttun ar beca beci lori loi sóro saman ókkol aní manúic ókkol nebi loi aiyénar furai giyói. Ar jet ókkol uri uri maredde inolla buli hoiyéne hás gorínar Mog bagi ziba 2MI line asé ibare dhakedde Mog bagi dhakedde inor kessú hóbor loi asé házari. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mor ador bái beggún bála asón? Alhamdulillah bála asón, bála asón, aicá razi óile. 11 tarík 8 mac 2025. Mor ador bái hás gorínar Busidong mazé Sei Prang hóde zaga hénnan ma fara hénnan ma hás gorínar Mog bagir héndilla lora sora beci de zaga hénnan ma Mog bagi gáñthi bani táikke de. Aró oinno oinno zaga atarafar mazé asé de Busidong mazé héndilla militarir torfóttun héndilla aiyénar jet loiyéne plane loiyéne tara zurmi dóri héndilla saiyéne zaiba de. Hás gorínar héndilla Asimir mazé raitta aiyénar héndilla beca beci Sei Prang hóde enor mazé héndilla beca beci hámla ókkol goijjé. Ar hámla goijjé de ere bútore héndilla bum ókkol maijjé de ere bútore héndilla beca beci Mog ókkol moijjé. Aró héndilla kessú kessú manúic ókkol gáil óiye buli hoiyé. Yá baade Mondur mazé zaiyénar ítara beca beci hámla ókkol goijjé de héndilla yó dahá zar. Mor ador bái enor sáte hás gorínar Sei Prang hóde enor mazé hámla goijjé de ere bútore héndilla Mog ókkol beca beci táke de gáñthi inor mazé. Ehónor thaimor mazé hás gorínar Busidong mazé hámla goijjé de ibare bondo goríbo, ibare mumkin zari rakíbo. Zene Mondur mazé zen hámla goijjé ze ekkán Fuahali buli, Fuahali mazé de hámla gorínar de mari felaiyé. Endilla de hámla gorát tákibo, ar Mondur de Busidong mazé din badin hámla gorínar sóor mazé tara héndilla Arkanore wafes loibolla tarar torfóttu kucíc ókkol goríbo de endilla yó dahá zar. Mor ador bái enor sáte hás gorínar Mondur uttore Tombiyaloi hóde zaga hénnan ma hás gorínar ARSA torfóttun héndilla Mog bagi ókkole héndilla Mondur uttore aiyér de. Mondur dhoinottu héndilla Mondur uttore aizar gorí héndilla Mog ókkol aiyéne uttor mikká sahara loibolla ar Bangladecor mazé faraibálla Bandorbon hódikka faraibálla buli hás gorí Mondur uttore Nemre Nai, Nemre Tai, Nemre Tongor ikká aizar gorí héçe bútore hás gorí Tombiyaloi mazé hás gorí héndilla Arkan Salvation Armyr torfóttun héndilla Mog bagi ókkol uzan aiyér de ennan information ókkol fai baade tarar torfóttun héndilla beci zobordos gorí hámla ókkol goijjé de héndilla dahá zar. Ar tara hámla goijjé de ibar mazé héndilla tokriban beca beci manúic ókkol moijjé héndilla ARSA torfóttu hámla goijjé de ere. Ar héndilla beca beci Mog ókkol gáil óiye tara héndilla sóro saman aiyé faiyé buli hoiyéne héndilla Arkan Salvation Armyr torfóttun héndilla hono hoban ziba héndilla Héndilla Arkan Salvation Armyr torfóttun héndilla Telegram mazé uggwá báiyor torfóttun lekaleki goijjé de héndilla yó dahá zar. Mor ador bái enor aró sáte hás gorínar héndilla foroborti tarar torfóttu héndilla video ókkol neeli aibó. Hodún manúic maijjé ar hodún manúic gáil óiye de ennan tarar torfóttu hámaka automatic information ókkol héndilla Rohingya koum ókkolore diya aibó de héndilla yó dahá zar. Mor ador bái enor sáte hás gorínar itarar torfóttun héndilla ziba maramari goijjé de asé ibar torfóttun héndilla hono hoban Mog bagi Narendra Sena balla ekkedde hás gorínar ze manúic ókkol maijjé de asé, Arkan Salvation Armyr torfóttun manúic ókkol maijjé de asé, iín manúic iín hás gorínar héndilla mas saitté giyé de héndilla hodún Mogore ítara mane ki hátiyar solai na manúic zonore mari felaiyé, aró dui zon foijjonto gáil goijjé héndilla beci beci manúic ókkol gáil óiye buli hoiyéne héndilla Narendra Channel or mazé leikké de héndilla yó dahá zar. Hás gorí Arkanor bútore zedún Arkan Salvation Army Mog bagi ókkol maijjé de asé, military zobanar military maijjé, ze Mog bagi ókkol maijjé de asé, ar hás gorí héndilla Mog loi ARSA loi maramari óiye de ere bútore Mog bagi zedún maijjé de asé, beggún honette héndilla uggwá Mog bagi no more buli hoiyéne tarar torfóttun héndilla ki no gore, elan no gore. Just bana hítarattú more de bana public, ítara Arkan Salvation Army ye hámla gorí na barbar public mare de, en hoiyéne tarar torfóttun elan gorí kiyólla hoilé, ítara fura duniyar muúntu ze Rohingya koum ókkolore genocide goijjé de asé, genocide or inor bodola, bodola ói zaibolla buli hoiyéne hás gorí hoiyéne tarar torfóttun zodi force army morileyó héndilla tarar torfóttun héndilla public moijjé buli hoiyéne tarar torfóttun elan goré. Yían onora sóon noóile yar age héndilla beca beci elan goijjé, ere bútore héndilla Akkosu tuaite zade, Totorai tuaite zade héndilla manúic maijjé buli hoiyé, yá mas saitté zade héndilla manúic maijjé buli hoiyé, ar héndilla bazar goitte zade héndilla manúic maijjé buli hoiyé, ar héndilla zum haçiyana, zumor far, dán kuciyana táke de héndilla Murung ókkolore, Samma ókkolore maijjé buli hoiyé, ar Hindu ókkolore mare buli hoór. Ítara dhoilla bodhoilla propaganda ókkol héndilla Arakan Salvation Armyr bodnam fán gorí ar hás gorí ar kiyólla tará héndilla cót cót házar házar Rohingya koum ókkolore cóhid gorí félaiye, mari félaiye, héndilla gator mazé diyana furai di félaiye, héndilla zorai diye, suri mari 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 félaiye, ar héndilla hono abar buzlam hoiya surir mazé gura 770 zon foijjonto manúic ókkol mari félaiye. Inor babote tará kes beca beci uçé de nalla buli hás gorí ar tará zodi morileyó, lekin tarár torfóttu héndilla news or mazé leké de, public maijje Mog ókkol mari félaiye, en hoine tarár torfóttu héndilla elan goijjé de héndilla yó dahá zar. Baro surote zin Arakan Salvation Army héndilla Mondur mazé zeto lorasora bari zar goi de nalla buli hoine ar Mog bagire unti hono haban doriyar lain loi aiyéne hás gorí ar ekka for inti doriyar lain loi aiyéne hás gorí ar héndilla Mondur dohini marer, ar inti mari bole manúic ókkol hoikka aibo, hoikka aibo, utor mikka aibo, ar utor mikka Arakan Salvation Army zodi hamla goijje hoile Mog in zaibo hoikka. E bafe etolla buli hoine ar Mog bagi ókkole ehón beca beci dhorar de héndilla yó dahá zar. Baradar bái, inar sáte sáte hás gorí ar Shopiu town or mazé héndilla Cotto de Pokto town inor mazé hás gorí ar héndilla military r torfóttun beca beci hamla ókkol gorí de, er bútore héndilla jet loi enar ar héndilla boddo boddo truck ókkol héndilla hono haban rengo moto soso mana ókkol héndilla hátiyar ókkol foóñsar de ekka for mazé ar hás gorí héndilla fura Arkanor bútore lorai zon ókkol solaibolla buli tarár torfóttun héndilla beca beci hátiyar ókkol ainní. Ar hás gorí jet foijjonto héndilla hono haban 20-30 cán foijjonto jet ókkol Bormattún mazé annai falla kén jet, hédun foijjonto jet ókkol aní aní héndilla airport or mazé héçe ar hás gorí airport ottu uri uri zai zai héndilla hono haban zaga boi zaga zai zai héndilla jet loi hamla gorí de inolla buli hás gorí Mog ókkol fara sári neli aní héndilla bilor mazé háli diyar mazé tiyai aní héndilla jet ókkol uçé de inore VDP ókkol gorí aze ekko naddi naddi ene héndilla hono haban hátiyar ókkol mare de gura fara zali di fele de inor babote hás gorí enar héndilla Mog ókkol VDP mazé ere kessú kessú onora social media mazé VDP deikko de fare, héndilla Twitter mazé tará héndilla VDP post goijjé de er bútore hoó de Tun Myo Hlaing e añárare mane ki kusalla diye nar, añárare duka diye nar, Tun Myo Hlaing hoó de ite hono Arkanor no, híte hás gorí na Arkanor mazé hodún Mog ókkolore horak, horak baáre dec ot hodún Mog ókkolore e dec, Arkanor bútore aní aní hás gorí enar, zin Mog ókkol Mog loi Musolman loi yar age accíl, inor bútore hás gorí nifrot fada gorí de hás gorí enar, tará hono haban lorair moidanor mazé añára lagai de na, tará baro suti giyói, en hoine hítarar torfóttu héndilla Twitter mazé leké de dahá zar. Ar sáte sáte tarár torfóttu Mog ókkolor torfóttu hoito saá de, ziba baáre decottu héndilla hono haban arekkán zagattun héndilla arekkán zaga mazé ki gorí no fare, hókumot gorí no fare. Toi Tun Myo Hlaing e añárare tui hono haban dec azad goijjós buli hoór, iya zeto mazé jet loi ai marer de asé, ine marer de inte añárar hono haban maa boin ókkolore, báiyain ókkolore tuáñra ki ba, tui ki basa, Tun Myo Hlaing. En hoi hoi tará dhak mari mari enar hoór, ar hás gorí tará leki enar héndilla hoór de héndilla yó dahá zar. Ehón time hás gorí Shopiu de Cotto, ar hono haban Punai Jong héndilla cóor inor mazé hás gorí Pokto cóor inor mazé yó héndilla beca beci hamla ókkol gorí de etolla buli hoine ar Mog ókkol zin asóli e decor Mog, zin Arkanor Mog ókkol accíl in, híin ebe ehón time or mazé cóit ói giyé tarattún, tarattún mane hócali ói giyé. Kiyólla buli hoile, yar agottú héndilla tará dosa dene baáre decottu héndilla Indiattu, Bangladecottu, ar Thailandottu, Vietnamottu, ar hás gorí héndilla Sri Lankattu foijjonto héndilla Mog ókkol aiyénar tará join dene Arkanor mazé Rohingya koumore ki goijjé de, genocide goijjé de. Te ala genocide goijjé de híinore baade Rohingya koum, 40 lak Rohingya koum, 50 lak Rohingya koumottu gura hítara lak foijjonto manúic ókkolore ki gorí moot goijjé, cóhid gorí félaiye. Aró héndilla lak lak manúic ókkol baáre decor mazé neli giyói. Aró héçe ehón baáre decor mazé to 30 lakor uore foijjonto héndilla Rohingya maa boin ókkol añára zindigi gorí de asé. Te hás gorí na ta, in beggín hono goijjé de, ze Arkanor bútore Mog ókkol accíl, Mog híine ar hodún baáre decottu aiccé de híin loi na sáñt diyanar Tun Myo Hlaing hoó de híte héndilla hono haban zimmadar buli na hás gorí Arkanor bútore héndilla Rohingya koum ókkolore military muúntu tiyai aní tará kaba diyanar héndilla gorí dos suri loi enar genocide gorai de, beggín military Mog bagir áte añárare genocide gorai de. Te hétolla hoó de, ehón time or mazé tarattú dóri fori cúri giyé de, zodi Arkanor mazé zodi military amolor mazé ar matalla félai en zodi hoó de óile, zin Mog ókkol asé ere Arkanor bútore in ekzonottú de táa no foribó. Ekzon, zin Hindu ókkole héndilla Arakan Salvation Army manúic ókkol maijjé buli hoór, inot no táibo, ar zin Mog ókkol asé in ekzonottú táa no foribó, kiyólla hoile, ítara yar agottún héndilla Rohingyar muhálef goijjé goijjé, Rohingyar genocide goijjé goijjé, last last hókumotor de ki goijjé, Arkanor bútore Mog asé de ine muhálef goijjé, te hétolla buli hoór, ar Arkanor bútore zin Bormar military ókkol asé de Arkanore kobza gorí faijjé, en zodi hoó de óile, hono din Ére gorónor bútore zin Mog ókkol asé, inore honódin tani anar ar bukor mazé ózai no loibó. Tarár farot dile zin kath ókkol dir kath inore hári anar Mog militarir torfóttu lafalaibo de héndilla dahá zar. Alamot loi anar, ar hás gorí anar, Baáror decór mazé héndilla Rohingya koum ókkolore jenosaid goijjé de inore Allah taala ken wafes loi za Arkanor bútore, ar góror bútore ze maa boin ókkol asé Arkanor bútore, inore Allah taala ken beggúnor hefazot gore, ebabe dua gore bóli añárar torfóttu acá gorí. Ar beca beci héndilla Rohingya koumottu bosti dóngottu de Monduttú héndilla Mog bagi tabbigiri gorí anor zindigi guzaijjós, házar házar manúic ókkolore kotol goijjós, héndilla hona homa jenosaid goijjós de kessú kessú Rohingya ókkole tabbigiri goijjós, Mog loi enar nemu nemu saiji buji banai no tuáñra, tar baade saf boinno kessú kessú ful dua faile matar ite buji boni giyói, ite saiji boni giyói, ite hona homa nemu nemu boni giyói, ite kukurumo boni giyói, ite poiñarimo boni giyói. Ar Arkanot Mondur de bosti dóngor mazé zetará tabbigiri gorí ana héndilla Arkanor mazé Mog bagire lagai diyé na Rohingya koum ókkolore fara thiya zali diyo, fara thiya manúicore zulum goijjó, juan juan mela fuaindore rep gora baiya Mogor ata héndilla hona hoban. Onora Allar waste ki gorí no fariba, basi fariba de nan acá nai. Onorare ódde fúañti fúañti, tarar fúañti, ódde fúañti fúañti gator mazé diba fúañ héndilla acá lage. Te hétolla hoidde morodora báin hás gorí anor, zodi faredde óile ehónor thaimot ódde héndilla Rohingya koumore ar tura thaim asé de inor mazé yó Mog bagire lagai diyé na zulum goríballa onora ki no goijjó, kucíc no goijjó, zetará tabbigiri goródde asé, zetará Mog bagir loi enar sutiyagiri goródde asé, onorare homodde, onora faredde óile e thaim ibát uddá ar kessú Rohingya baki asé, inore lagai diyé na Mog bagire ata zulum gora mari ki gorí no goijjó, furai no félaiyo, Arkanottú Mog ókkol zaibar thaim óiye. Te morodora báin aijja ar hóbor óilde dur, añára faredde óile video beci beci share goriba, te ar gobé ar hásal no gorí, ar báin duttu golla gain duttu hoddé asar next time mazé subscribe goriba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.